ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯚꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯃꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯝ ꯔꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯎꯠꯆꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ State asida oiba fivam asika mari lenana rally amadi protest tawbada lamhen tuen makharana protester gi maikhum uptuna logi wangda violent oiba thawong sathabat thengnare masi matungda amukana tawbigano security force sing leiriba se miam gi seva gi damaktane miamna security force sing da su cooperation PBU hana Imphal West District ASP KSI Sivkant na appeal tarakli ngasi Imphal West District ASP gi conference hall da paumi sing unaba mada district asigi ASP Sivkant na makataraduna kwakaithel dagi hodamnar फाव चटखिब मियाम की रैली अदु याम शांति वने चटखि रैली अदु सिक्योरिटी फोर्स सिंगा निंगथिना कोऑर्डिनेट तौनरगा पामदब थौदोक सिंग थोक्तनबा होनमिनखिबा अदुना मुक्नबा टिया गैस न चिंबा कापगी थौदोक सिंग थोकिदे अदुबु रैली खरददे पंथुंगफम योरकलो मतुंग रैली चलिब मियाम की मरक्तगी मियोय खरना पामदब थौदोक सिंग थोकनरबा नुंग लंगसिनबा पेट्रोल बम न चिंबा लंगसिनबा 18 mm की योचै कापतुना Kaktuna projectile oina sizinaduna security force singa nauri kapsilakpana chingba thawong sing sathaba thengnai kahen thawong sing sathariba singa su adubu tankhain na bahonabada pamda thawdo khara adumak thokpa laikre asugma thawong sing asi ngarang sagol ban chakhiba rally da su sathai haiba investigation tawu matamda thengnare maramasina miyamna khongjang sanchin bada public and government property amang ata thoannana ba khongjang sanchin liba Singda asopan thoannaba thawong singasi tawbidanabagidama Sivkantana makhatana appeal tarakli lambi thingwa khotpa tawpa matamda even doctor phawba movement tawba yaktaba ambulance takpa matamda nungna thomjinbagi incident lere protesters sing maraktagi prajagi sokpa normal sagi anaba yekpa mayam leibasingi movement tawdasu akaiba pirakpa security force sing jesu mitkhani sida sokpa nadiki mitik yawi praja sing yawdaba nati security force ka naraga smaina tawbu potsi tawbiganu security force sing na ngak senabagi damatani praja gi damatani koi leibasi koida mateng pangbiu cooperation PBU yariba mkhai violence thoktanaba amaga disturb tawnada madu fajana honaminasi punna chatminasi hannana haijabasida mayamnasu bab tabidana yabiu akhoi saittagisu maximum resistance utsagani aduga karigumba yamna lamhen tuhanba oiragadi logi ba masagi action dum lokhatsarakani hai thamjage